songer à des frontières de montagnes et de suifs, de morsures et de papier, de moustiques tigres et d'abricots barbelés. M'arrive de songer à des frontières, m'arrive de songer à des frontières, frontières de sagesse et de mécanique, à ce qui sépare le blanc du noir, le loser du flambeur, la femme de l'enfant et de l'homme, un sexe de tous les autres de tout souffre-sexe. Le mot néant du verbe naître. Il m'arrive de songer à des frontières. Il m'arrive de songer à des frontières d'apparence et de principe, de celles qu'on abat volontiers avec une guerre, avec amour, avec les ongles, avec la rage et les mots justice ou égalité. On ne sait parfois plus nommer quoi ni comment. Et c'est un dommage nouveau qu'il faut prévenir, nommer la chose et nommer l'instant, nommer l'envie de prendre et le baiser qui tue. Achevé par la saisie en quelques lettres prononcées, voici, voilà, qu'on démasque le présent. Voilà, voici. Et ce qui est d'ici, voici. Voilà n'est pas de là. Toute existence est séparée. Tout commentaire se divise, tout passage est résistant, mais de toute frontière, celle que j'ai croisée le plus souvent et qui saille sans faute entre deux mondes s'appelle la honte. Frontière séparant ceux qui n'ont jamais la honte de ceux qui trop la connaissent et l'éprouvent à l'occasion ou pour un rien. Mais la honte, non pas celle qui ronge le cœur des sans-dents, non, de ceux qui ne sont rien, des modestes ou écœurés, des renonçants ou révoltés sans bonne ni mauvaise conscience, juste une sensibilité à l'autre, une allergie à la notion de sélection et la torture n'y pourra rien. La torture n'y pourra rien à d'être nu pour la glace, la honte du sang versé, honte de cette image qui nous regarde, honte de se considérer, honte de survivre aux disparus, honte de ne pas être à la hauteur, la honte de n'être que soi-même, honte de prendre tous les rôles, honte de payer pour tous, honte de ne plus se servir, la honte de continuer comme les autres sans savoir lesquels, honte de toutes ces turpitudes qui tombent de ton réseau, honte de parcourir, honte de pas signer, honte de se coucher quand c'est la nuit quelque part, honte de rêver de honte et d'habitude, honte, jamais pu, honte de
quoi que tu fasses. Et même le rire s'en dépatouille si mal qu'il renonce bien souvent à démonter la honte. Le rire de la honte n'est pas si glorieux. Et on ne sait s'en sortir. Alors on y reste. Et on s'y tient. Par la honte. Jonas Lamblay. C'est à moi. Ah. C'est sûr. Juste un tout petit peu. C'est pour le petit bout de soi qui s'en va. Lorsque des policiers viennent t'arracher à tes proches, à tes amours, à ta vie. Lorsqu'un juge t'enlève ton fils, ta sœur, ton père ou ton amante. Lorsque tu essaies de serrer contre toi un être à travers des grilles. Parce qu'il y a le souvenir de tous ces petits bouts de soi qui s'en sont allés. Ce trop-plein de souvenirs. Et c'est vide. À jamais. Les blessures encore ouvertes. La justice jamais vraiment rendue. Les promesses faites que c'était pour notre bien. Parce que les parloirs, ce n'est pas une vie. Parce que les grilles se referment sur les innocents et sur les coupables. Parce que les morts des mitards et des quartiers d'isolement. Parce que les morts des mitards et des quartiers d'isolement. Parce que les flics blessent, mutilent, tuent. Parce que les procureurs n'ont jamais à la bouche que le droit et les juges un code pénal à la place du cœur. Parce qu'on ne demande aux jurés rien de plus que leur intime conviction quand on nous demande rien de moins que d'étaler nos tripes devant eux. Parce que les matons nous regardent nous aimer et nous déchirer au parloir et qu'ensuite il y a toujours quelques travailleurs sociaux et des bénévoles pour venir, la main sur le cœur, se rassasier de l'histoire de nos malheurs. Parce que la prison, ça peut arriver à n'importe qui. Ça peut arriver à n'importe qui, mais c'est toujours les mêmes qui y vont. Ceux qu'hier, on envoyait encore au bagne, et pour qui on élevait des potences. Et pour qui aujourd'hui on bâtit des prisons, des centres de détention et des camps. Parce qu'on nous demande de croire encore en la justice de notre pays, et peut-être même de lui être reconnaissante. Parce qu'ils s'octroient un supplément d'âme à chaque fois qu'ils nous font la charité, ou qu'ils parlent de réinsertion. Comme si dans leur société, on pouvait s'arranger pour qu'il y ait de la place au soleil pour tout le monde. Parce que notre camp, c'est celui du peuple qui croupit à l'ombre en attendant les lundis au soleil. C'est le camp de celles et ceux qui grandissent et vivent à l'ombre des murs. Prendre le parti de notre camp, c'est ouvrir des brèches dans leurs murs et construire des solidarités avec celles et ceux qui luttent, dedans et dehors, avec celles et ceux qui n'ont parfois plus la force de se battre. Prendre
Prendre le parti de notre camp, c'est tenir tête à leur chimère d'une police qui nous protégerait et d'une justice qui pourrait être juste. Prendre le parti de notre camp, c'est refuser qu'on punisse au nom de notre émancipation. Parce que ni le racisme, ni le capitalisme, ni le patriarcat n'ont jamais tremblé devant leurs tribunaux et leurs prisons. Prendre le parti de notre camp, c'est faire front avec celles et ceux qui attaquent. Parce que les murs ne tomberont pas tout seuls. Et qu'il faut souffler sur la braise pour que l'incendie se propage. Car un soir viendra où on dansera sur les cendres de leurs commissariats, de leurs tribunaux et de leurs prisons. Et puis arrivera enfin le jour où on visitera les ruines de leur monde, en frissonnant tristement à la pensée de ces temps anciens, au milieu des tournesols qui auront poussé dans les anciennes cours de promenade, dans la poussière qui aura recouvert leurs registres, leurs menottes et leurs clés. On honorera à celles et ceux qui ont souffert entre les murs de leur prison et le courage de celles et ceux qui les ont fait tomber. On s'y recueillera et on se souviendra de nos malheurs et de nos larmes, mais aussi de nos bonheurs volés à tous les enfermeurs. Je m'adresse aujourd'hui à tous mes frères pyromanes, tous ceux que les brasiers excitent. Nous vivons dans une société autodestructible, une société de consommation. Chasser le naturel et il revient au galop. Le naturel c'est le chaos. Partout les incendies commencent à faire le ravage. Il y a du gaz à tous les étages. Mais quelle sacrée revanche. Mais quelle sacrée revanche. Observez bien les gens dans ce zoo humain. Il ne leur reste que la peur. Ils n'ont appris qu'à cultiver leur médiocrité. Et ça se permet de donner des leçons. Toutes les portes blindées n'arrêteront jamais les flammes. Incinérés ils finiront. Comme ils nous ont appris à devenir cyniques, ils vont découvrir le sinistre. Mais quelle sacrée revanche. Mais quelle sacrée revanche. Quelle sacrée revanche pour nous les pyromanes. Puisqu'ils ont mis eux-mêmes le feu aux poudres. Chasser le naturel et il revient au galop. Le naturel c'est le chaos. Partout les incendies commencent à faire le ravage. Il y a du gaz à tous les étages. Du gaz à tous les étages. Il y a du gaz à tous les étages.
Merci beaucoup. Merci Jonas.